Buenos días, soy Pascal Mora. Les voy a leer un texto que he traducido al español y que es un texto que viene de este libro que se llama Ce lieu sera notre feu, pues lo traduje del francés al español. Primero lo leeré en español y luego en francés. El Sena. Entre Langres, Nacimiento y La Manche, estuario, pasa el Sena por Corbeil. Desde el continente hacia el mar de verde oleaje, pasa el Sena por este sitio, en este momento, de agua que une, de corriente fría que se desvía en el brazo de la madrugada, en sus arrugas líquidas, en sus remolinos. Cruzo el puente en Bois Sauvage. Salvia, vértigo acuático, corre al este de mi camino. Territorio espejo de agua mate, frente a la isla que veo en medio del río. Llueven ramas que hacen un laberinto de voces lívidas y árboles de azahar. Se ven barcos huidos como láminas. Se deslizan por la casa subacuática sus territorios de algas marrones. Un frío líquido fluye por mis venas, fluye por los huesos que me llevan. Esta mañana camina en todas las direcciones. Y detrás de las ventanas sucias, las fábricas de harina se alumbran en perlas de luz. El color de sus muros parecen trigales en verano. Los silos vierten en las barcazas. Ahí está el Sena, ser vivo, piel fluvial de adornos delicados y de temblores. El Sena, móvil macadam, vía que corre entre tierra y cielo. Corbeil, el río y sus vecinos. Se unen en un cuadro de tonos grises. Sobre el muelle va la onda fluctuante de los coches, a contracorriente de las conversaciones y del río que lentamente va bajando. Los elementos se revelan en colores distintos. El letrero rojo del muelle 35, pentagrama que han colocado en las notas del piano bar. Las aves blancas le llaman al lugar y se llaman por el punteado de sus gritos. Las gaviotas y los cisnes pasan en las alturas. Las ocas cruzan la carretera. Gira la rueda del viaje. París está más allá. Es una señal del 0 grados Celsius y en las laderas del río el gris se vuelve blanco. La nieve recubre el futuro. Miro al río, a los ojos. Hay más humos, hay torres más atrevidas y escalas de los puentes en los que rebota la mirada. Tramos de escaleras subiendo hacia los edificios que resplandecen de blancura y belleza. Ahora les leo el texto en francés, que es el texto original. La Seine. Entre Langres à la source et la Manche à l'estuaire, il y a la Seine à Corbeil. Entre le continent et la mer vert houleuse, elle fait lien en ce lieu brumeux. À cet instant de courant froid qui unit, bifurque dans le bras du matin, dans ses rides liquides, dans ses tourbillons, je traverse le pont de Bois Sauvage, sauge, vertige aquatique, à l'est de mes pas, étendu d'eau mate comme un miroir devant l'île au milieu du fleuve. Il pleut, des branches qui forment un labyrinthe, envoient blême et bois de hasard. Des bateaux fluides comme des lames glissent sur cette maison sous-marine. Ces territoires d'algues brunes, un froid liquide coule dans mes veines, coule dans les os qui me tiennent. Ce matin, chemine de long large, derrière les fenêtres sales,
La minoterie s'éclaire en perles de lueur, de façades couleur champ de blé en été. Si l'eau se déverse dans les péniches, il y a la scène, être vivant, la peau fluviale chamarrée, délicate et frémissante. La scène mouvant macadam, cette voie entre terre et ciel, corbeille, le fleuve et les vivants, se confondent en un tableau du gris. Sur le quai, ondes fluctuantes des voitures, à contre-courant des conversations et du cours d'eau doucement descendant. Les éléments se révèlent en couleurs nouvelles, enseigne rouge quai 35. Portée posée sur les notes du piano-bar, les oiseaux blancs appellent le lieu, s'appellent depuis les pointillés de leurs cris, les goélands et les cygnes dans la hauteur, et les oies traversent la route. Tourne la roue du voyage, Paris au loin, il y a comme un signe du 0°C, et sur les flancs du fleuve, le gris vire au blanc, la neige enfouit le futur. Gracias.